Hai murid-murid, salam jumpa kembali dalam Natat Garden Channel bersama Cikgu Don hari ini. Sebelum kita masuk kepada pembelajaran kita hari ini, kita akan menyanyi sebuah lagu. Lagu ini seperti biasa Cikgu Don cipta sendiri untuk membantu murid-murid menguasai topik sains hari ini. Belajar bagaimana menjadikan air lebih tumpah. Ambil satu telur, masukkan di dalam air. Telur lebih tumpah, air pula kurang tumpah. Telur lebih tumpah, tapi air kurang tumpah. Bagaimana supaya air lebih tumpah daripada telur? Mari kita teruskan pembelajaran. Sila lihat buku teks Anda muka surat 99. Air menjadi lebih tumpah. Oke, sekarang kita akan lihat apakah bahan dan alat yang kita perlukan. Oke, cikgu ada gula, air, dan juga garam. Cikgu juga ada, ini adalah buah anggur, dan ini pula adalah model ikan daripada lobak merah, dan ini adalah telur. Cikgu ambil juga sebatang kayu untuk mengaduk air apabila kita masukkan garam dan gula nanti. Ini adalah buah anggur. Sekarang cikgu masukkan buah anggur ini di dalam bekas yang berisi air. Apakah pemerhatian Anda murid-murid? Buah anggur tenggelam di dalam air. Apakah inferensinya? Karena buah anggur lebih tumpah daripada air. Bagaimana supaya anggur itu timbul di permukaan air? Oke, untuk membolehkan buah anggur itu timbul, kita mesti tambahkan ketumpatan air. Sekarang ini air kurang tumpah, anggur pula lebih tumpah. Itu sebabnya anggur tenggelam. Jadi kita nak tambahkan ketumpatan air ini. Kita akan tambahkan garam. Ini adalah garam. Cikgu akan masukkan garam ini di dalam bekas yang berisi air. Oke. Kita biarkan anggur itu di dalam. Oke, sudah dimasukkan. Cikgu akan kacau dia. Oke, kacau dia. Oke, kita perhatikan. Nampaknya buah anggur masih lagi lebih tumpah. Air kurang tumpah. Kita ambil garam lagi. Kita akan masukkan lagi di dalam bekas ini. Oke. Dan kita kacau dia. Oke, mari kita perhatikan apakah yang berlaku. Oke. Nampaknya buah anggur itu semakin timbul ya murid-murid. Oke. Kita mau pastikan buah anggur itu timbul di permukaan air. Jadi kita tambah lagi garam supaya air menjadi lebih tumpah. Nampaknya kita sudah melihat buah anggur itu timbul di permukaan air. Ini bermakna buah anggur menjadi kurang tumpah sudah. Dan air menjadi lebih tumpah. Jadi dengan menambahkan garam di dalam air, kita dapat menambah ketumpatan air tadi. Sekarang anggur kurang tumpah dan air pula menjadi lebih tumpah karena kita sudah tambahkan garam di dalam air ini. Oke, sekarang kita beralih pula ke eksperimen yang kedua. Kita gunakan pula yang ini adalah
model ikan daripada lobak merah. Sekarang cikgu masukkan model ikan ini di dalam bekas yang berisi air. Apakah pemerhatian murid-murid? Model ikan itu tenggelam di dalam air. Berikan inference murid-murid. Senang saja kita sudah belajarkan. Kerana model ikan lobak merah itu lebih tumpat daripada air. Bagaimana supaya model ikan itu timbul di permukaan air? Kita kena tambahkan ketumpatan air. Bagaimana? Kita akan masukkan, ini adalah gula. Sekarang kita masukkan gula ini di dalam bekas supaya ketumpatan air bertambah. Apabila ketumpatan air bertambah, model ikan pula yang akan berkurang ketumpatan, menyebabkan model ikan itu terapung, timbul di permukaan air. Oke, kita sudah masukkan gula, sekarang kita kacau. Kita kacau supaya model ikan kita itu timbul di permukaan air. Perhatikan murid-murid. Oke. Perhatikan ya. Adakah ada perubahan? Oke, nampaknya model ikan kita semakin timbul. Oke, kita kacau lagi. Oke, sekarang mari kita perhatikan apakah yang berlaku. Oke, perhatikan ya murid-murid. Ya, akhirnya model ikan daripada lobak merah itu timbul di permukaan air. Kenapa timbul? Sebab model ikan lobak merah itu sudah kurang tumpat. Jadi air menjadi lebih tumpat kerana kita sudah tambahkan gula di dalam air. Sekarang kita beralih ke eksperimen yang ketiga. Untuk eksperimen ini kita akan menggunakan sebiji telur. Dan kita akan letakkan telur itu, masukkan telur itu di dalam bekas berisi air. Pemerhatian yang murid-murid boleh buat adalah telur itu tenggelam di dalam air. Untuk eksperimen ini, yang akan membantu murid-murid menjawab soalan di dalam buku aktiviti. Selepas sahaja murid-murid melakukan eksperimen ini. Sila rujuk di dalam buku aktiviti Anda. Muka surat 68, yaitu air menjadi lebih tumpat. Sekarang bandingkan ketumpatan air dengan telur. Jadi mudah sahaja, air kurang tumpat murid-murid, manakala telur lebih tumpat. Kalau lebih tumpat, objek itu akan tenggelam. Kalau kurang tumpat, ia akan timbul. Oke, sekarang kita akan masukkan garam di dalam bekas ini. Kita akan lihat apakah yang berlaku. Ini adalah garam ya. Kita akan masukkan di sini. Perhatikan apa yang berlaku. Oke. Kita kacau. Kita aduk dia gunakan kayu ini. Oke. Mari kita perhatikan murid-murid apakah yang berlaku. Oke. Nampaknya telur itu masih tenggelam. Jadi kita tambahkan lagi ketumpatan air dengan menambah garam. Mari kita perhatikan. Adakah perubahan yang berlaku? Nampaknya telur itu masih lagi tenggelam. Jangan putus asa murid-murid. Kita tambah garam lagi. Tambah garam ya. Kita tambah garam lagi. Dan kita perhatikan apa yang berlaku.
Oke, murid-murid, hampir kita berjaya timbulkan telur itu. Jadi kita tambah lagi sedikit garam. Oke, murid-murid, perhatikan. Akhirnya telur itu timbul di permukaan air. Sekarang ini apa yang lebih tumpat, murid-murid? Air atau telur? Ya, yang lebih tumpat adalah air. Dan sekarang telur menjadi kurang tumpat. Apabila telur menjadi kurang tumpat, ia timbul di permukaan air. Sekarang kita gunakan pula gula seperti biasa jika masukkan telur. Oke, pemerhatiannya adalah telur itu tenggelam karena lebih tumpat daripada air. Nah, supaya telur itu timbul, kita mesti jadikan air itu lebih tumpat dengan cara kita masukkan gula. Oke, gula. Mari kita buat aktiviti dengan menggunakan gula pula ya, murid-murid. Oke. Kita masukkan gula, kita aduk dengan kayu ini. Oke, kita aduk ya, kita perhatikan sehingga telur itu timbul di permukaan air. Oke, telur itu masih tenggelam kan? Jadi kita perlu tambahkan lagi gula. Oke, masukkan lagi gula. Oke. Dan seperti biasa kita aduk ya dengan kayu ini. Oke. Kaca dia. Kita aduk lagi. Oke, kita perhatikan jika ada perubahan. Nampaknya telur itu masih lagi lebih tumpat. Jadi kita kena tambahkan lagi ketumpatan air dengan menambahkan lagi gula. Oke, kita masukkan lagi gula ya, murid-murid. Kita mau pastikan agar telur itu betul-betul timbul di permukaan air. Dan telur itu akan menjadi kurang tumpat karena air pula yang akan menjadi lebih. Kita akan pastikan telur itu menjadi kurang tumpat karena air menjadi lebih tumpat apabila kita tambahkan gula. Mari kita perhatikan murid-murid. Akhirnya murid-murid, akhirnya telur itu timbul di permukaan air. Sekarang air menjadi lebih tumpat dan telur menjadi kurang tumpat. Apabila kurang tumpat, telur akan timbul di permukaan air. Oke, murid-murid, kita sudah mendapat hasilnya. Oke, dalam buku aktiviti kita akan boleh menjawab, murid-murid boleh menjawab kenapa telur itu timbul. Jadi mudah sahaja karena telur ini lebih tumpat daripada air. Kalau ditanya kenapa, terangkan kenapa telur itu boleh timbul. Jadi senang sahaja karena kita sudah tambahkan apa yang ini murid-murid? Kita sudah tambahkan garam ataupun gula. Oke, apabila kita tambahkan garam dan gula, ketumpatan air pula yang bertambah sehinggalah telur itu timbul. Oke, cikgu harap murid-murid boleh paham. Oke, boleh tak kita gunakan pasir untuk timbulkan, untuk menambah ketumpatan air? Boleh tak kita guna pasir? Sudah tentu tak boleh. Boleh tak kita gunakan minyak masak untuk tambahkan ketumpatan air? Tak boleh sebab minyak masak dengan air tak boleh bercampur. Boleh tak kita gunakan susu pekat? Susu pekat. Ya boleh, kita boleh gunakan susu pekat. Sebab susu pekat itu kan kita selalu minum dan kita boleh bancuh dengan air. Jadi ia larut bersama dengan air dan boleh menyebabkan ketumpatan air juga bertambah. Oke. Jadi cikgu harap murid-murid boleh paham bagaimana untuk menambahkan air menjadi lebih tumpat.
Oke, sekian untuk hari ini. Jumpa lagi untuk kelas akan datang. Jangan lupa share, like, dan subscribe channel ini, Natat Garden. Terima kasih.